Papa, what do you make so spicy? It's not me, no? You're a liar. Don't you? Yes. Apu mena arong hedi, netum mena arong kachevang jo nangkejui. Okay, me abangke dihun si tunpo. Di dihun. Pachobi un dei. Hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another vlogs. So pini vlogs ke nelitum gari arlo si pangcheng ponjo. So netum melong ading indamji pu lasi nangthan nangsi share pon-ikpo. Pini vlogs dak si pangcheng ponpo. La sir lang tha kivi ta pedi. La dolang ya, back side do. So video abang dak si start pon, nanglitum nanglangdun-ik noi dei. Arve ta jangsir, motor abang me-o hedi. Arve jangsir. Amatsi arve jangsir si nelitum hong nangkebar. So sir do, uncle do. Lapen non abang netum vangbomlo jo. Ha? So non netum hedi, hem isi jo kachevang jo. Hem isi mane osomar atum pen ni lohai atum nangdunde he. Arni kangsam pu nangkejui amat. Pu mena arong hedi, netum mena arong kachevang jo nangkejui. Tovar soding dambomlo. Oh. Netum arong vek abang hedi. Pu nangkejui kevang. Lapen kechengning matha abang ke sunji pial hedi, amat aphi sunsedetlo. Arve ta nangthebomlo, jangbom amat. Jangsir pini ke. Alarni ke so pen hedi, non abang ke arve jangsir ma doi do mesenlo, pini ke arloso ni arni theklongle pinlo, bonsita ekdom aluk ketanpik an hedi. Lapen la my two little monkeys ke jo, kecholo jo. Alo, latum aphan tu ke hedi, poisa sika isi ta ejep lo chingthang ke latum aphan si pinang laplaplo. Abang jo. Dak nazara lang ino, arve ta jangsir lahai ke arve drop ke. Arve apunsir. Baby, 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 oh. Baby, baby, baby. This is Aphi house. Komatsi ke hai, Aphi do la anda. Lake komat la. Ow. I want it. I want it. Oh. Open wa alo non abang sa jut bori pial hedi. Sa mane sa ke kali he. Papa, what is this? Alu chop and pokori, gorom gorom pokori, la chopon pial lo. Dan netum par. Pokori. What? What happened? Papa, Papa, ni? Papa. Pokori? Oi, Papa. Tuno abang ke dambomlo jo. Ini hem dam na. Ladak pen chicken bonai. Chicken nangkenam si kevang ba didi. तो अभी हम लोग खा रहे हैं, ये क्या है अंकुर? आलू चॉप। Chicken. आलू। Oh, no, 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 chicken chop. Okay, chicken chop. Non netum chicken chop chobom jo. La bacha atum dokok hedi. Biri ke chutney ta nangvan pipi jo, borsi lo, lam tiu lo jo. Van chom ni mati. Hang do jalo muka. Selalu tasty ma, mami? Uncle tasty ma po? Apa hai? And daddy. And daddy ya? Tasty, tasty. Oi, theklong po meme. Oi. Dengan ni kelang aja kali ya. Sedang ma. Biri ni ke vanve si. Oh, chutney lason ni chuke chutney nahi me didi, chutney ta vanve, biri ta ve. Osomar mathalo mo ke, ke bai je turok na pulo. Nang ne bai dunji ke. Wajar deh. Ato jaja lo mo ke gari alo. Lake, lake. Acting re sir. Papa, what do you make so spicy? It's not me, no? It's the shop owner. Is it spicy, baby? Yes. No, it is not spicy. You're lying. Huh? You're lying, no? No. Then? Upo? Spicy? Spicy say. Oh, okay, good. Spicy say. Serso is lying to me. You are a liar. Don't you? Yes. Dhora porilo. Cholang de. Lapen lake arve punsir lo jo. Arve jangsir the-o ta kali he. Jangsir lo. Awi. Awi. Jo aku. Mami aku. Finally hem nangle lo dei, la arve jang, la upamo arve jang pulo labang ke. Lapen la pensi tun ponji ho, la Selhita pensi van laso bonghom hedi, laso bonghom pen bo-ok si tun ponpo pulo. So non la lep ejap et lang ho dei. Jo, amat la dihun si ok angthan, ok sapha amat. Aphek pen ok pen birap pe jo lasi kangvai ponlo jo. Athe serso tumi ok kimi abang cho-ede ti la aphek. Aphek extra si bonai ponpo pulo. So dihun abang bang mix rap pe jo lasi ingvai bomlo jo nonke. Kangvai ponpo pu. Ok kimi abang ke dihun si tunpo. Di dihun. Pachobi on de. La aphek eh. Oi, dihun. Ah, dihun. Ok van tu chom thala ki-up long ale bibi pin si jo. Isi kali up jili pen ta. Kali hala abang ke, labang serso atum aphan ke. Labang serso thanlo, labang aphek ke extra to. Lengalo. La serso than, upilang pu ya di, ladak si la aphek abang ta jogon-etlo. Ahanpi abang ke sardihun si tun. Pini ke ne tuntelo, ahanpi sardihun patun nanglo. Laso chutney do, bonai nai. Lapen non abang ke ok ke-up abang ke menlo hedi, mane hala aphek an abang si ulai pon chotpo, aphek angthin, aphek tung laphai abang hedi ulai pon-etpo. Lapen hala serso than ke-uppi ok abang ke ako up thubom lang, alang pathe muchot pu pial hedi. Lapen lahai abang ke en thailo. Si non abang ke labang paparklo bom ma alang pathep chet, pathep chet si nang pial he. Si non lahelo ke-up ok an abang ke jo. Lake angthin, ason asap ingsek pon chet chet hedi, labang ke harson ke-er jangthu keme, biri, harson kelok, mosola pen lo hedi tum ponpo. Lapen nanglitum ta lason choma choche ma neliphan mo comment box along than tha. Obviously cholo, bajok ta arju ting ai ta nangle hedi, bonseta neli keselam a-channel than ta nangche-share pon ik dale hedi. La ok keme ta than hini than thom do, ladak kepi do, amatsi la ta ingsek nilo. So non abang ke tang thailo, do-an ok ta kangsek, lapen non abang ke dak kepi dun ason an la harson ke-er lo, bui chom abang ke, hala kelok abang ke harson kelok, ke birik do, dhania arvo do, ke ingti, lapen ladak jangthu keme ta asap pidun chom-i pial hedi, angnem aphan. Jangthu kevai he, lasi pidunlo. La patip ejat-etpo hedi, tum ejat-etpo, anke dak nempo asap so ta un phronpo, anparke ketanglo kecho aphan. Lapen laso arni thot si hedi arve ta kethe so le adap pen ta arve jangsir lo he kejang ke, bonseta non ajo abang ke abisi lo, ekdom thepik an lo arve hedi, amatsi chingki lam le chethan seta charju longle ya le hedi, amatsi neli abang dak voice record si kori nangkoklo jo. Si non abang ke tanglo, la-ik non jo. Tanglo, ok aphek keselam pon jo. Isi arjulo ne longle ne arve thepik an. Lapen ihin matha damlo pulote arve jangsi kenangji pial hedi, athe non ke barikha apor sok lahai kecho-e nangji, chili lahai kevar nangji apor lo mati di, hidi langdun nangji. Lalo ihin pen kemesenlo pulo, ihin pen lang kethe aphan matha dam pulote nangne pial hedi, lang kethe longte dothai ta ave. Arve kejang lo yo. Jang nai pial lo. Rere current ta ave yo. Fan ta ini kedo. Current ta ave. Thang ong, ong lo pusi. Lapen lapu abang ke sardihun ketun aphan lo, netum gravy si bonai hedi, bonghom pen ok si ketun mati di vo ok. Lapen lake men-et lo, ladak athak netum dhania ta un proipo. Lapen chomepik po jo, dali ta asap so pidun chom mati di. So la anchot lo, kaprek style ke nelitum ta bonai thelo, lapu anchot lo jo. So nangliphan nangche-share pon iklo, ajali chethan seta. Lapen arve ejang ejang lo tema, bonseta phang o pik, alu abang tanpik ya le hedi. Lapen neli ta nechu chepajir ham jo ajo seta hedi, mane nechu abang pada pen chingthi ta krengkre lang, amatsi pajir hamlo. Lapen netum arong binong nangliphan nangche-share pon ikpo pial hedi, amat arve thedun ma nahok ta lele del jo. Sunse del nahok ta arve thedun ma hedi. Lapen neli nangliphan nangche-share pon iklo pini avideo. Jongsi nangning dok pulote like pi nai, nai. Bye.